Pemirsa, Pura Penataran Agung Puncak Gunung Kembar Kanusut, Desa Adat Jumenang, Desa Bukit, Kecamatan Karangasem, ngamargiang puncak piodalan Ida Betara Tedun Kabeh lan Segara Kerti nemoning rahina purnama kelima. Pamedek sane rauh nenten wantah saking wewidangan irika, nanging taler dura desa. Pinaka edan pamargi upacara piodalan sampun kakawitin daweg bulan Oktober sane lintang. Raris ring tanggal 5 November kalanturang antuk melasti Segara Kerti. Puncak piodalan Ida Betara Tedun Kabeh kapuput olih Ida Pandita Empu Dwi Jayoganata saking Griya Bayangkara. Upacara Ida Betara Tedun Kabeh wantah kamargiang nyabran tigang warsa apisan. Pura Penataran Agung Puncak Kembar tios pinaka pura kahyangan jagat, taler mapaiketan sareng kawentenan Pura Manik Kembar miwah Pura Pasar Agung, utawi sane katah kasengguh Pura Ayu. Pura Lempuyang Luur madue kalih pamedal, inggih punika pamedal ring sisi kauh miwah sisi kangin. Nyabran warsa piodalan Pura Puncak Gunung Kembar kamargiang ping pat, inggih punika ping kalih nemoning rahina Umanis Galungan, apisan nemoning rahina purnama kelima, saha sapisan nemoning rahina purnama kedasa. Pura ini bernama Pura Penataran Agung Pucak Gunung Kembar yang berada di Desa Bukit, Kecamatan Karangasem, Kabupaten Karangasem, Bali. Dan Pura Penataran Agung Pucak Gunung Kembar ini adalah statusnya sebagai Pura Kahyangan Jagat. Kepada umat sedharma yang berada di Nusantara, mari bersama-sama ngaturang bakti, ngaturang sembah kepada beliau yang bersetana di Pucak Gunung Kembar. Nah, keberadaan pura ini kembali kami sampaikan, ini adalah penyungsungan jagat. Ini adalah penataran agung Pura Lempuyang Luhur dan juga Pura Bhur Buah Suah. Jadi ada dua pura besar yang penataran agungnya di sini, makanya disebut dengan Penataran Agung Pura Puncak Gunung Kembar. Pembiayaan dari pelaksanaan upakara ini itu dari panitia, dari seksi penggalian dana berusaha mencari, memohon kepada umat sedharma untuk ngaturang punia. Jadi astungkara, punia-punia itu dari seluruh umat sedharma. Puncak piodalan taler karauhin olih Wakil Bupati Karangasem. Piodalan nyejer salami 11 rahina. Mabinayan sareng piodalan sane lianan sane wantah nyejer salami awuku. Kawehin, Pura Penataran Agung Puncak Kembar pinaka pahan saking Pura Lempuyang miwah Pura Bhur Buah Suah. Punika mawinan Betara malinggih ring pura puniki. Maprabawan beleb hur giri inggih punika lelempuyang, bhur bhur buah suah miwah bebetara. Jadi, pura ini adalah pura Kahyangan Jagat dan bagian daripada Pura Lempuyang dan Pura Bhur Buah Suah. Jadi, umat yang ada di sini tentu yang memedek ke sini, artinya seluruh Bali, bahkan seluruh Indonesia. Ring pamargi puncak piodalan taler kaedin antuk sesolahan topeng wayang, rejang dewa, baris gede, pendet sakral, pesantian miwah tambur. Gung Istri miwah Saputra, Bali TV.